Lucretius, the English paraphrase of Thomas Creech, line 216, book 1. Adetiam, quod natur res priuntes in sua principia tantum dissolvat, non vero in nihilum reducat, si enim tota materia aliquies rei, inter itui eset abnoxia, tum quali veteres nostris oculis subductam mento temporis evanesceret nulla in violentia opus est quae partes aliquis rei a se in wikem separaret et arunque tum quali veteres nostris oculis subducta momento tempris evanescret nulla enim violentiae opus esset quae partes aliquies rei a se inwicem separaret et arunque unionem dissolvaret iam vero quoniam immortalibus principiis res constant natura nihil interire patitur donec aliqua vis incurrat, quae vel ictu di fringere tres, vel insinuans per vacua inter particulas spatia eas a se invicem separaret. Insuper, si earum rerum quae senio confectae pereunt, tempo corpus totam materiam penitus aboleret quanam ex materia venus diversas animalium specius procreat ex quanam etiam varia et in rebus producendis artifex terra procreatas nutrit et auget sub ministrans alimenta diversis istis specibus apta qua nam ex re perennes et nativi fontes mare flumina longis cursibus errantia supplent et renovant ex qua denique a er stellas et caelum nutrit infinitum enim illud tempus quod iam praeterit penitus consubsisset omnia quae constabant principiis in territui in territui ob noxiis at vero si per totam praeteriti temporis spatiam ea existebant semina equibus res cunctae reparantur. Aeterna sint et immortalia necesse est. Idioque, nulla unquam res in nihilum reducitur de nicuna damque vis omnes res de et destruere valere. Nisi quaedam es in principia in territui non obnoxia. E modo fortius, modo debilius, unitis res ipsae constarent. Levissimus enim tactus causa esse satis potens ad res interimendas si enim precipia non ea essent quae destrui nequeant, quae libet vel minima vis? Eorum? Eorum com pagem disolvaret, non cautem quia nexus principiorum in aequalis est, ipsaque principia sunt immortalia, nulla res dis solvuntur, donec vis incurrat quae, propriam quiusque rei texturam partium unionem superare valeat, nulla igitur res in nihilum, sed omnes in sua principia dissolutae redeunt. Denique, aliquis obiciat, pluia perit in nihilum reducitur simul, ac pater aeter dimisit illam in sinum matris terrae, Ex pluia ita de missa laetae segites oriuntur. Rami arborum viridibus folis ornantur. Agentur ipsa arbores et fructibus ondarantur. Equibus homines caeteraeque animalia nutriuntur. Inde urbes infantibus abundant. Frontosa nemra avium novarum cantus ex omni parte resonant. Inde tiam pecudes pinguescunt et tanquam pinguidine ping, pinguidine la saeta per pinguia pasqua procumbunt et candidus lactis liquor et turgentibus uberibus distillat et inde novi a parto recentes foi tus aduc ad hoc est infirmi molia gramina ludibundi per sultant puro lacte excitati et maxime gadentes concludimus igitur nullum unquam rem in nihilum reduci, cum natura aliam rem ex alia reparat, nec aliquid. Unquam novem producit, qui utitur materia alterius rei olim desolutai, age vero cum demonstravarim nullam rem de nihilo fieri, dulanque etiam rem in nihilum reduci, ne tamen argumentis meis a sentiri recusares, quia rerum principia oculis videri nequeant. Observes, porro, quod tu ipse negare non possis, quaedam esse corpora in rerum natura, quae tamen aciem oculorum fugiant. Primum, ventus maxima cum vi ferit mare, magnas jactat naves, nubesque dislicit. Interdum vehementi impetus Planitiem per flans eam sternit magnis arboribus deiectis. Sumosque montes vexat flatibus qui silvas frangunt. Tam valido impetu furit ventus, saevitque fremitu horrendortus. Ventus igitur constat e corporebus, licet oculis ea cerni non possunt quae marre quae terra sed quae denique caeli nubes verunt et imani impetu vexantia vastant omnia et abripiunt hi in superventi eodem plane modo ruunt ac vastant omnia ac torrens magna vi imbrium e montibus altis decorentium auctus illenim modo avulsos ramos mototas arbores abripit nec postunt validi pontes repentinum ilius impetum sustinere tam in mani vi multo imbre violentus in moles obstantes vertur, magno cum fragore pontes rumpit sub undis valuit ingentia saxa et quick quid obstat fluctibus evertit et disicit. eodem inquam modo venti feruntur qui magni torrentis instar in quam cumque partem tendunt pro trudunt omnia et valentis flatibus disjici und in terdum contorto vortice che rapidoque und turbene rotantes in sublime tollunt fatende gitur est ventum constare corporibus licet oculis carni non possunt cum eadem efficiunt, et eadem plane imptu feruntur. Ac validi torrentes, quos corporibus constare sensus ipsi demonstrant. Prateria, um, naribus, varios corporum odores percipimus. Oculis vero istos nunquam intuemur. Neque calorem, neque frigus, neque vocem videmus quae tamen omnia corporese concedamus neces est quoniam impellunt movendque sensus et iocque tangunt nil autem praeter corpus potest vel tangere vel tangi denique veste suspensae juxta littus in quod fluctus franguntur humescunt et aedem autem vestes ad solem explicata est nostri vero oculi non percipiunt aquam istis vestibus incidentem nec a calore ab istis vestibus fugata et iaque dicendum aquestam in particulas de visa tam minutas ut sub aquae oculorum non cadunt praeteria annulus tum indigito per multos annos gestatur diminuitur Gutta quae decidens lapidem gavat. Uncus vomer aratri e ferro factus paulatim detterit tum scindit agros. Et quis non videt pavimenta saxia ambulantium pedibus detrita. Aereae in super imagines ad portas urbium collocatae dextras habent attenuatas tactu frequentium salutatorum, vel well, praetereuntium. Right haec autem omnia diminui partesque quastam amittere cum sint detrita quis neget in without natura non in dulcit nobis facultatem videndi eas particulas quae ab his rebus ita diminutis quolibet vet tempore de trahan de trahuntur denique eas particulas quas natura ponit rebus et quibus paulatim auget nullus oculus quamvis acriter se contendat into eri potest uti nec corpuscula quae qualibet hora decedunt a rebus senio aut macie de crescentibus aut a saxis quae edaci sale corosa impendunt mari fatendum igitur est naturam habere Ute quetiam corporibus quae sub oculos non cadunt, nec tamen putandumst omne, to paan, ex materia tantum constare, et compactum esse, praeter materiam enim est inane, inan autem esse si recte intelexeris, multum utilitatis ex inder percipies. Totum enim omne habebis perspectum, nihil amplius dubitabis aut nostrae diffides philosophiae aut definiamicitur finiam igitur inanest spatium tactus expers et vacuum si autem non esse tale spatium nullae res noveri possit praesto enim semper adesset corpus quod impediret motum corpus en nomine natura sua obstat motui et impedit nihil igitur progredi posset cum nulla unquam res primo cederet daret quo loco at nihil evidentius quam quod in mari in terris aere etiam altoque caelo multae res veris deversisque motibus agitandum quae tamen res nisi inane esset non modo non moverentur sed ne omnino quidem unquam fuissent generatae quoniam materies ex omni parte stipata semper qui evisset incapax motus qui ad rerum generationem unice facit praeterea quamvis res videntur habere particulas solidas ex omni parte sibi inwicem conjunctas, tamen eas raro esse corpore, et in ane aliquod inter particulas sparsum continere ex sequentibus observati onibus facele colligas. In spe luncas descendas. Ibique observavis aquam manare per saxa primasque guttas, tanquam lacrimas defluere. Alimentum in omnes partes coprum animalium diffunditur. Arbores crescunt, fructusque debito tempore emittunt, quoniam alimentum per truncos singulosque ramos. In omnes ilarum partes, ab imis usque radicibus distribuitur. Soni muros, moenia clausasque domos permanant frigus acreusque ad ossa intrat haec vero ne utiquam fierent nisi essent in ania quae copra permeare possint praeteria cur alia res essent aliis ponderosi ores cum tamen aequalis sint molis Si enim tantum corporis esset in lanae glomere, quantum est in plumbo, tum profecto tantum esset pondris, quaniam premere de orsum, vel grave esse, est proprietas corpri naturalis. In anautem e contra nullum habet pondus. Ergo, quod aequalis est molis minoris vero ponderis aperte ostendit se plus inanis continere, quod vero maioris esponderis plus corporis continere, et multo minus inanis inter particula suas inter spersi. Constat igitur, id inane de quo disputamus esse inter corpora inter spersum, nautum aliqui te a veritate di move ant ista responsione qua huius argumenti vim eludere conantur neces est ut ilis e fugium praecludam dicunt enim aquas cedere piscibus procedere conantibus et liquidas apparire vias quia pisces procedentes lignum quunt post se spatium in quod aquae cadentes fluere possint et adem planeratione alias quoque res moveri posse est locum mutare et somnia si plena et nullum inane esset quod vero dicunt vanum nihilque est in quem enim locum moverent pisces nisi istum locum aquae reliquerint et in quem etiam cederent istae aquae, cum pisces procedere non potuerint, cor pregitur omnia sunt motu privanda. Aut concedendum est in ane esse inter copra interspersum, sine eo enim res nullae inciperent movere. Denique si do copra lata et plana concurrant, subitoque a se imbicem distiliant, nec esse est ut aer occuparet totum illud spatium quod fit inane inter corpora ita divulsa. Il autem aer, et si omnes ilius undique partes, celerime movi uno tamen, eo denque momento totum spatium occupare non potest, primum enim de quesse est ut occupet partes spati sibi proximas et inde reliquas remoti ores si vero forsan putet aliquis hoc argumentum solvi posse dicendo condensari a rem cum ista duo copra separentur ille profecto errat tunc enim fit inane quod ante non fuit, et inane quod ante fuit repletur. Nec potest esse talis, qualem fingunt aeris condensatio, vel si possit esse non tamen sine inani. Dum impossibile est ut res aliqua parte suas in minus spatium contraheret, nisi inane esset. Et sicitur disputare multasque cavelati honest nectendo molestus aliquis esse possit tandem tamen inane se fateri getur multalia argumenta frepotui quibus meam sententiam confirmare sed haec parva indicia per specachi menti sufficiunt et eorum ope tu ipse reliquamia sine monitore perspicies ut enim canes venatici postquam semel ferrarum per montes vagantium vestigia certa legerint earum cubilia in suis abdita frontibusque tecta naribus inveniunt sic tu o memmi in rebus philosophicis aliud ex alio proprio tuo Marte colligere omnes obscuros recessus penetrare et latentem ibi veritatem protrahere potris si vero in assensu his argumentis praebendo tardio sis et ad hoc de re modo proposita dubites liquido spondere possum o memmi me tibi plane satisfactorum esse tantam enim argumentorum win edivite divite wen geni haustorum lingua mea suavis meo et pectore effundit ut veria ut veriar ne tardas nectus per artus meos serpat omniaque mei vita et monumenta diffringat Priusquam vel ego versibus complecti possum vel tu audire omnia ista argumenta quae ad quam libet rem probandam praecipe inane esse, proferre valiam iam vero opus institutum prosequar omnigitur si res per se existentes spectemus do tantum complectitur corpus et inane in quo corpus situmst et per quod diversimode movetur corpus autum esse ipsi sensus satis demonstrant quibus nisi fermite credamus nullum erit criterion quo in deducendis de sensui in evidentibus ratio ciniis dirigeremur. Tum, porro, si non eset talis locus aut spatium, qual inane vocamus, nullus eset locus in quo sita forent corpora, nec omnino moverentur. Ut modo luculente demonstravi. Praeterea nihil est quod dicere possis, neque corpus esse neque inane, quod sit tertium rerum genus omnisque pars, quod cumque enimst, vel maiori, vel minori, mole definitumst, quod si ulo modo tactile sit, id profecto inter corpora as debet. Sin vero nulo modo tactile sit, neque ex ulla parte res per se transeuntes impediat id profecto idem est quod inane dicimus praetaria quod cumque existit aut ipsum potest agre vel ab alis agentibus potest pati aut id erit in quo res possunt esse fieri et moveri at nihil praeter corpus potest agre vel pati Solum inane potest dare et solum inane potest dare locum in quo res sint fiat vel moveantur Ergo nulum potest esse tertium rerum genus ab inani et corpore disjunctum, quod vel subscensus nostros unquam cadat vel quod cogitatione ante asequi possimus Omnia enim alia quae existere videntur in veniemus esse aut conjuncta corporis et inanis aut illorum eventu conjunctum autem id est quod non potest separari a re sine ipsius rei interitu tale est gravitas in lapide calor in igne humiditas in aqua tactilitas in corpore omni et intactilitas in inani contra vero servitus libertas opes per bellum concordia reliqua quae omnia quae vel ad rem adveniunt vel a re abeunt sine interitu illius rei eventu eventa rero ut aicumst solemus nominar tempus etiam non est ens per se existens sed ex ipsis rebus mens nostra colligit quid praeteritum quid praesens quid futurum sit res enim ipsae aliquae sunt praeteritae, praesentes aliae et aliae futurae. Nec quis unquam tempus conceprit per se, et non consideratis simul rebus aliquibus vel moventibus, vel quiescentibus. Denique, cum dicunt Helenam raptam esse. Troianas gentes bello victas esse. Cauendum est ne hicetiam communis loquendi usus inducat nos concedere haec esse per se. Quando omnes illos homines quorum haec fuere eventa praeterita aitas quae nunquam revocari potest abstulit omnes enim res gestae sunt eventa vel hominum ipsorum qui gerunt vel locorum in quibus geruntur Tenique, si nulla fuissent corpora nec locus et spatium in quo res fierent nunc ignis amore pocere ma hellenae excitatus et crescens in pectore paridis brugi is saevi belli catamena accendisset. nec lignius equus clam et noctu esso alvo graecos istos milites effundisset qui pergma troianorum urbem igne vastarunt hincigitur facile colligas res gestas neque esse neque per se existere nec eodem modo se habere quo corpus et inane sed potius esse eventa eventa corporum et loci in quo ista res gesta fiunt cor prautem sunt vel simplicia rerum principia vel ex is simplicibus principiis composita et concreta simplicia vero ista principia nulla vis valet def dif fringere perfecta enim historum soliditas nulli vi cedet quam vis ut verum fatiar. haud facle credimus aliquod esse in rerum natura perfecte solidum fulmen enim per parietes murosque clausarum domum ut et sonus ex vox transit ferrum in igne candescit ferventia saxa penetrabili calore dissolvuntur rigidum aurum liquefit flamma fractum aeris glacies igne domita dissolvitur calor item et frigus penetrabile argentum permeat. Sentimus enim utrunque, cum vas argentium manu tenentes aquam vel frigidam vel caledam superne infundimus, tot argumentis constare videtur nihil esse in rerum natura perfecte solidum, quaniam vero verissima ratio rerumque natura contrarium suadent commodum te praevias et benevolum dum quaedam esse corpora perfecte solida et indos in dissolubilia quae rerum semina et primordies et equibus totam mundi fabricam fieri docemus brevi carmene explicem simul et probem. Primo igitur, quoniam iam constat duas res existere diversae plane et dissimilis naturae. Corpus, videlicet, et inane. Necesse est, ut et corpus et inane per se, vel asse in vicem separata muto et distincta, Existant, quacunque enim patet spatium ibi non est corpus, et quacunque corpus existit, ibi nullum est inane. Corpre igitur prima sunt perfecte solida, et nullum continent inane. Deinde, quaniam in rebus concretis inane continentur, necessae est materiam perfecte solidam istud inane, circum ambire nec unquam quis probare poterit rem aliquam concretam inter particula suas inane continere, quin concedat esse aliquod solidum quod conteneat illud autem quod continet inane nihil aliud esse potest praeter concilium primorum corporum Materies in super illa quae est perfecta solidae, perfecte solida, in dissolubilis et aeternese potest, dum caetera sint inter itui obnoxia. Praeteria, si nullibi existeret, purum inane, universum foret plenum, et e contra nisi quaedam esent corpora quae spatia ista quae occupant penitus implerent totum illud quod conque est extensum purum inane foret alternatim igitur corpus inani distinctum st, cum universum non sit omnino plenum nec omnino vacuum quaedam igitur sunt corpora quae spatium inane possunt pleno distinguere haec autem corpora nullis ictibus extrinsicus impactis differenti possunt nec ab ullis rebus inter partes in sinu antibus dissolvi nec ulla alia ratione labe factari ut iam supra declaravimus illud enim quod inane non continet uh, condidi frangi aut in partes findi Dividique non potest, neque humorem, neque frigus, neque penetrabilem ignem, quibus omnia dissolvuntur, admitere, et quanto plus in anis res aliqua intus continit, tanto facilius ab his rebus tentata labe factatur, et dissolvitur. Idioque, si corpora prima solida sint, nullunque in ane, Ut continent in dissolubilia et aeterna sint necessest. Prateria nisi corpora prima aeterna fuissent, res quaeque ad nihilum olim recidiscent. Ilai quamnes quas videmus res e nihilo fuissent natae, cum vero supra demonstraverim, nihil e nihilo fi eri et nihil etiam ad nihilum reverti corpora prima debent aeternes in quae omnia quae inter ierunt dissolvantur ut materia subpetat rebus reficiendis apta corporegitur prima ut simplicia sunt sic etiam perfecte solida et si non essent solida nullo modo per infinitum quod effluxit tempus integra mansissent aut res preuntes instaurassent denique si nullum terminum rebus dissolvendis natura statuisset materiae particulae per tempus quod praeteriit perpetuo fractae ad ad eam usque exilitatem redactae forrent ut nihil ex illis compactum matures geret summunque aetatis florem stato tempore attingeret citius enim res qualibet dissolvitur quam reficitur et iaque quod per infinitum tempus praeteritum diffractum et disjectum fuit in futuro tempore non quam reficeretur iam vero certum esse terminum frangendis rebus a natura positum colligimus quoniam videmus res refici iasque etiam finito singulis generibus stato tempore aetatis suae florem attingere observes in super quod licet corpora prima sint perfecte solida possunt res molles ides est aer aqua terra ignis ex ex is componi quoniam est inane rebus admistum, e contra vero si corpora prima essent mollia e contra vero si corpora prima essent mollia unde duri silices ferunque oriretur nemo dixerit natura enim non haberet principia ferma satis et rigida sunt igitur corpora prima pure et perfecte solida quae quo arptius, densiusque coniunguntur, eo rigi rigidiores et duriores res fiunt, denique quoniam terminus, crescendi atque vivendi, pro diversis suis generibus, cunctis rebus certus constituatur, et naturae legibus statuatum sit, quid quaeque res possunt, quid non possunt, cum etiam nihil mutetur cum ortus sit rerum ordo et ita omnia eundem tenorem servent ut varia awe avi, awium genera peculiares pecudes a uh, uh genera peculiares quostum quos dam colores et sibi proprios constanter habeant nec est componi et corporibus primis im mutabilibus si enim prima corpora aliqua ratione mutari possint in certum iam forret quid orridi possit quid non possit qua etiam ratione quodcunque est finitam habeat potestaten nimitemque potentiae in ipsa ipsius rei natura positum, nec animalia pro diversis suis generibus naturam motus victum moresque parentum, tam constanter representarent praeteria, cum extremus cuiusque corpris apex est aliquod quod nostri oculi videre non valiant, id profecto, nullas habet partes et minimum est nec unquam extitit nec olim unquam existet ab omnibus alis separatum quoniam est pars prima ultimaque rei alterius et partes aliae huic plane pares seriatim conjunctae corpus constituunt quae partes quaniam per se et separatim nequiant existere ita sibi imicem haerere debeant ut nulla vi distrahi et diveli possint cor rigitur prima solida simplicitate gaudent cum constant et partibus minimis artissime unitis non compacta ex principiis variis in coitum coeuntibus sed potius in dissolubili puraque simplicitate polentia unde nihil aveli aut de terri permittit natura reservans ve rebus producendis et reparandis semina praeteria nisi foret minimum parvissima quaeque corpora partes infinitas continerent de media par semper haberet de partem et sic in infinitum quae nam igitur eset in ae qualitas, inter rem maximam et minimam. Nulla omnino forret, licet enem universum sit infinitum, res tamen parvissima infinitas partes pariter continebit, at cum vera ratio repugnet, nec permittat, animum tam absurda amplecti necesse est ut hoc agrimento impulsus fatiaris esse ea corpora quae nullas habent partes et quae minima plane sunt si vero talia concedas iletiam solida esse atque aeterna fatebe fatteberis praeteria nisi natura rerum effectrix causa res omnes preiuntes in minima semper dissolveret nihil ex eis reparare possit ea enim corpora qua habent partes et non sunt minima non possunt habere eas affectiones quas rerum semina habere debent varios vix connexus gravitatem ictus concursus et motus sine quibus nullae res produci possunt in super supponamus nullum frangendis corporibus finem a natura satutum esse, concedendum tamen est quaedam existere corpuscula ab aeterno indissoluta et infracta. At si omnia corpora fragili esent natura, aut dividi frangique possent, nemo crederet ista integra manere potuisse, cum per infinitum tempus innumerabilibus ictibus percussa forent qua propter illi philosophi qui docuerunt ignem esse rerum principium et universum ex solo igne consistere videntur plurimum errare huius vero opinionis praecipuus fautor fa est heraclitus philosophus ile quem vani ineptique graeci non vero graves et docti et qui veritatem in vestigant propter obscuram dictionem admirantur ineptene maxime suspici und amantque illa quae sub obscuris vocibus teguntur et pro veris ista habent quae concinne composita et grato et tiniente sono velutui veluti fucata aures delectant in denim ista rerum varietas si ex solo simplicique igne omnia creata sint non enim hanc varietatem efficret condensatio aut rarefactio ignis si modo partes ignis iustem sint naturae cum toto quies parte sunt condensato enim igne id est constipatis ignis partibus intensior fit calor rarefacto, autem id est disjunctis et separatis ignis partibus remissior nihil aliud oriri posse quis concipiat idioque multo minus tantam rerum varietatem ex condensatis et rarefactis ignibus produci. I in super philosophi si inane rebus admistum concederent, tum ignem condensari et rarefieri posse haud inepte supponerent, quia vero hanc opinionem multis difficultatibus laborare sentiunt, affirmare non audent inane esse as serre non sustinent et dum difficile metunt veram philosophiae viam non ingrediuntur nec in super intelligunt inani erebus sub res cunctas constipari omniaque corpora in corpus unum coalescere quod nihil ex se cum impetu emittere um, valerit, ut ardens ignis lucem emitit et calorem inde apparet illum non e partibus penitus et sine intermixto vacuo stipatis constare ad vero si credant ignes cum coeant ullo modo extingui posse igniam quae naturam deponere si inquam id omnino fieri affirmant in nihilum penitus recidret iste omnis ignis et res quae producuntur e nihilo or rirendur illud enim qui natura mutatur desnit esse id quod ante fuit in omnia autem rerum dissolutione debet aliquid superesse integrum et illae sum vel res in nihilum recidere et e nihilo productae vigerent. Iam vero cum sint quaedam corpuscula quae eandem semper servant naturam et quorum discesu aut conventu aut mutato ordine rerum concretarum naturae mutantur? Certi esse possumus hae corpuscula non esse ignea nihil enim referret quaedam de cedere alia advenire corruntam etiam ordinem mutari si modo cuncta naturam haberent igneam quod cumque enim ex igne nasceretur omnino esset ignis ite vero secundum meam sententiam se res habet sunt quaed am corpora quorum concursus motus ordo situs et figurae ignes constituunt et quae mutato so ordine mutant naturam ignis haecautem corpora habent neque uh, naturam ignis neque aliquies ulius rei quae ex se quaeat emitre corpuscula et istorum adiectu sensum nostrorum organa moere ides est quae sensibus percipi possint. Denique, affirmare res omnes esse ignem, nihilque esse in tota rerum summa praeter ignem, quod hic idem Heraclitus affirmat, ineptissimum vid sensum enim ope contra sensus utitur, et ilorum fidem evertit quibus solis tuto credimus solis tuto credimus et aquibus hung quem vocat ignem existere fit certus credit enim sensus vere per cipere ignem alia vero non putat quae tamen sensibus non sunt um, minus obvia quae ipse ignis quod mihi vanum videtur et in neptum